Thani tinini bisingono tabuk sarikni paston bisingono norok thangai naikhankeno manano Shak-shakno Goria mwtai manai ebakeba Goria mwtai mano hwnwi gosinai Rabindra D bo kubuni mwtai manai rok haikhe Tatal nukjakkha bo samani yagolo Bir Mani Tripura ni kwthwi bo jaga kwlaiwi tongkha hwnwi samani aboni yagolo amjaini lukurok thangai bo samani thayono urtugwi nailekha phiaba ajaga Bir Mani Tripura ni kwthwi manlia naituknai rok saka Bir Mani Tripura ni kwthwi oro jaga kwrwi jeng bebakno chaitogwi nainekha bebakno khurjawi nainekha phiaba o jaga malia mwtai manai Goria mwtai manai Rabindra D phun khaine kok samani oroni lukurokno tini sarini pastani bisingono norok Bir Mani Tripura ni kwthwi manai je thayo norok naitogwi tong athayo kwrwi bini kwthwi tui sulong eba kheba tui buparao si kologui tongkha eba kheba kasawi tongkha nai phunni bisingtui samani aboni yagolo arni lukurok thangai naika pheba korikha aro Bir Mani Tripura ni kwthwi Paithago manjakkha sak no Goria mwtai hwnwi gosinai eba kheba Goria mwtai mano hwnwi gosinai Rabindra D kubunni mwtai manai rok haikhe manjakkha Tatal eba kheba Goria ni diyari hwnwi gosinai nainedi omapli nobo Nia de 19 ni Khurano. Oke babai Goria bosaman pa baba Goria samani ko none bro hak ora hatayu kerja hak ongga kerja. Eka tu itra kaisa tongo ora bukha ko gabo tongo ora nai nai jengke jengkini phai nai thumani ora kamo tu sunsalai tonglai nai tonglai tonglai bini jete bo samana bo satai ngabo tong na thambai nai tong tabona taikolai tongo nai thumani bago. Gata sojorate mama kha. Manya ko tok sotara nai tolare kai ko lai tong nai ko. Ni sinema. Ani sinema klai kairam parane purna mohan tripura.